pisał kiejsik jeden istny Aldous Huxley, nigdy nie odkładaj na jutro tej freundy, kiero możesz mieć już dzisiaj. I byli to święte słowa, naisto święte słowa, chociaż no mi inkszo powiarka bardziej skuplowano ze moją i nie ino moją naturą. Uniskusz, odłóż do pozajutra to, co możesz zrobić dzisiaj, a będziesz miał całkiem 2 dni fraj. I sobie sam festenie wadzić, którego powiarka jest mądrzejsza, kiero nam samtejszej ludziom bardziej sztymuje, tela, co funguje, to nie ino sam tutaj u nas na Śląsku, ale i we całym świecie, taką przypadłość, doległość, kierum jest, dejcie pozór, bo to naisto będzie festenie einbildowane słowecko, prokrastynacjo. Nie tropcie się, że nie miarkujecie tego słówka. Ja też tego nie poradził pokopić, ale teraz, że chcecie skapnąć, co to jest za diosy. I wam też zaroski do wytuplikuję, chociaż pewnikiem to znacie, genau miarkujecie, co się za tym słoweckim skukało, bo same można razinku oddowocie się Tymu coś się oddawać. Ta niemoc zdropiła was w tym okamżyku, kiedy rozedrzyliście weź rok od piętrzącego się na szrajbtiszu sztapla papierów, ze którymi to mieliście się dzisiaj ryci, co by swój kichol wrazić we cajtu, a bez palica, bez was chwili przefurgnął wam myślunek. No dobra, jeszcze ino przebletruja ten mój umiłowany woknblat, kuk na wartko do skrzynki Emilkowej, glingna się do bracika, nastawia się pranie, zrobia sprawunki, to można baby, i zaroski nie szkorzy. Jutro biera się za to wszystko. Ta prokrastynacjo to ganz einfach, jak tu blikuje dykcjonarz, cuk ku odkładaniu na jutro wszystkiego, chorobliwo tendencjo do takiego ci ciągłego przekładania niektórych uczynków na juzaś, na nieskorzy, to taki syndrom studenta. Tela, co blank jeści to zgnięstwo, anibo melanstwo. To takie można szpaniolskie maniana, znaczy jutro. Albo hasta maniana, znaczy się do jutra. Inaczej, bardziej paradnie go dając, to tako, że Polska dojutrowość. I niech mnie sam żaden za słowecko nie chyto, bo to na nic to nie jest ani po naszynemu, ani po polskiemu. Tak jak se to wypokopił. Przy czemu ta razinku definicja jest jawnie optymistyczna, bo przecań zyszczyni zapowiedzi mogę zetrwać mokstra dłuższy niźli do jutra. W to kiesik doczekał, co by jakiś szpaniol, rzeknąwszy te swoje maniana, richtig to zrobił i jutro. Tak prawdą pisał o tej dojutrowości jeden mądrok w takim wywołanym Zeitungu, w który się New Yorker mianuje, ale przecież znamy to wszystko same, a zachata pewnikiem będzie nieprzebraną, grubą tematu. Jeśli ten isty nie był bezsuwal drabym, na flot przymuszonym do napisania kole 20 zajtów szkryflowów na ta tema i no bestuć, co by mieć za ołgówka do starej i nie musieć przedyktować Ausgusa, we badycimże generał Jaguńskiego tydniojoka, jak to pisał te szkryflory do dzisiejszej audycji w radioku. Smolić już o przyczyny tego istnego, bo przecąć to, co przy tej przyleżytości nam objawił, jest naisto geszpantne. Był na ten przykład taki jeden generał ze czasów amerykańskiej wojny secesyjnej, uważawanych net za króla militarnych strategii, który był chorobliwie niezdolen wybrać kiedykolwiek z nich, kiedy przyszło płużyć teoretyczno wiedza na polu walki. Wojok, generał, który nie poradził uzdać się na pocznięcie bitwy, pewnikiem letko wiernie pomyślicie, że taki cufal to błogosławieństwo dla einfachowych wojoków. Można ja, ale dla historii poszczelujecie się, że wszystkie przywódce sztej okładaliby ze roku na rok wyprasknięcie I albo też II wojny światowej. Byłby to srogi plus dla ludzi żyjących w tamtych czasach, ale jako sumeryjo dla nas, potomnych, bo dopiero można teroski, musieliby my te wojny odbyć. Bezmać na ta niemoc cierpiał też są Wiktor i Go, co dało nam deczko jakiegoś pocieszenia.
Każdy terowski znos mogę się śmiało i szarf pedzie. Tak prawdą, nie naszkryflaliśmy jeszcze niczego takiego namiara nędzników tego Wiktorego, albo legendy wieków, ale to nie z kuli braku zdolności, a dyżysz ino bestusz i że jakoś nie poradzimy się tego chycić. Zrobimy to na zicher jutro. Wiecie, ten pisarz Wiktor Igo chytał się roztomaj tych knifów, co by się z tej doległości wyleczyć, co by nie ulegać pokusie wylazowania ze chałupy i naisto przymusić się do pisania, robił to wszystko ponagły i prosił ku temu swojego służącego, co by skukał przed nim cołkie, choby i bele jakie przyłodzenie. Ale merknijcie ino, dzisiaj to jest przecańcz blank nie do pomyślenia. Telewizja, komputery, mobilnioki, roztomajte komputerowe czaty, komputerowe serwisy randkowe, fesiptowate hormije na Facebooku albo na naszej klasie. Ku temu kafy i automaty na trzecim sztoku, kamraty ze zaszrajptisza. Kuknijmy, no wiele elementów trzeba by było szybnąć ze dowolnego miejsca kajsumy, choby i blank sebleczone do saga, podwiesieną udo endlich chyci za ta robota. Tu naisto blak nie styknie jedyny służący. Sam potrza naimać cołko armio fachmanów od przekludze. I to ino z kuli jedynego Słowecka jutro to zrobię. A żyknijcie mi tak problem wielu swos motyszna przypadłość te choróbsko, chocia łonim niegodo ze familią i przyjacielami. Wielu swos tyż ty zgodo swojej starej, swoim dzieckom. Jutro się za to chyca, jutro to na zicher zbajstuje, jutro to będzie fertig, albo na ten przykład chnet każdy hop. Jamruje, wajo, pympcy, tu go boli, tam goż go, w dopie mu lajerka gro, ale do doktora nie pójdzie. Jutro, na zicher jutro pójdzie. Chyba, co będzie po niego musiała Waleska przyjechać. Ale my, Poloki, Europejczyki, sztyc jednym cięgiem poradzimy się użinać ze latynosów i ze jej słowecka maniana. I durnom się zdo, co nie ma o czym godać, a keby w tosi grichtich nos napaszno łoto, możemy zawdy żyknąć. Jutro, hopie, jutro. I nie ma się co dziwać, kiedy te wszystkie, które nami tam na tej wiejskiej reskirują, też durch i jednym cięgiem nam duplikują. Będą nowe ustawy, będzie nowa reforma finansowa, będzie nam się wszystkim lepiej żyło, ale dopiero jutro ludzie, doczekajcie do jutra.